Batal fatu ili chạy cho nó ổn cho mày chạy ở malo cho mày chạy palmia o ipo yo chạy phone o chạy phải năng ở committee mo le fam na tuina lono sfuto sanga welcome honorable prime minister fa pe foi ili cho no mai o cho mày ili phong fitalai mota ye fa pe foi ali sui fam simsili ya o chạy o taftonu o tatu whainga malo. Le voi wa toi tono il sali. Fiona le sue il fono si tofia. Fiona ma mia pati molia mo le frituo. Ma tango fia tai au. Lo fa mala le o le tua o toi on na sianga. Ya ona. Mata leo tanto por kalame. Pa tu il pai o la fiola wala udia. Ya fa pe fo samo poto. Ya mai se o le fa fonga ta po I mai mo mai o si o ta tu do o tu e fia mata fa o le tu do. Ya e fa pe fo I tu no mau. Welcome this morning.
ua mautu mai le tu lai whaaloalo le malo le malai te whau ia o toi o nai minute o na tau no ule o na fionga i lea malo le malo me siofo ia pe o tūlanga masani tātou whaaloalo tā pai pa i o le walaulia i nei o tātou tu lai ia pe a tau no mai sa le fionga i lea malo malo i murinu nei. Distinguished guests, ladies and gentlemen, with the honor guard in position, we are awaiting the arrival of the head of state of Fionga Ilau Mamalo Le Malo Manmisilfo. On arrival, we request everyone to be upstanding. When head of state arrives.
paio le valaulia ya cha sanga tu se u cha chu lai ya le tau no ma le toi tau no mai o la na fionga ile a malo man siofo. Please be upstanding for the arrival of the head of state fionga ile a malo man siofo. And please remain standing for the national anthem of the independent state of Samoa and inspection of the honor guard.
Whawhitai, awhiwhio le paio le o walaulia. Please be seated. O lea ua toa I te whau. O le malae o le whau tungatangi e Samoa. Malana o pupula. Ai so I tai folau. Le suinga na so whau. Mama manu le lanu lau ava. Lea ua tuta I mautanga. E le folaunga na tu uvasa. Le whanana fōi le papa. Le whai mua na tu langi. Lea ua see le matamata. Lou malo tutotas. O ena le mata I sau. Sa e lave I manino. Ma e lave I le luta. Lea ua emo le wila lau le lei. Ai tali si ulangi. Ona pese leo lea nalo faina. Ma sufi tala. Ele lei lava oe le tua. Whairo mātou leo, ma whawhonganga o le whionga I le tamaitai pālemia. O le taitai whono o le komiti o tāpenanga, o le tuto o tasi, le whamana tuina, o le ono se furu tausanga. Mātou te whaatalo whātuai, e le paia, ma le mamalu, wao whanga poto I tia whaunei. Le fio lau whionga I le au mamalu o le malu. Ai le malu tau wei. O le paia o le tafu tolu. O paia wha le malo. Paia wha le anganu. Ma paia wha le kalesia. Ai le wha mai mo mai. A le paia o Samoa I so se tafa o le tunu. Ma le lau langi ato. Tā lofa lava. Ma lo le langi matafi. Whaafetai le langi soifu o le lei. O se teimi o na malele lea. O lana fionga I le au malu o le malo. E anga tonu ai lo tau pa ia. A mātou whapeatu. A fio mai tala mai a au masu mai. I le sauninga alo ia le nei wha le malo. Mo le wha mana tuina. O le ono si furu sanga. O lo tātou malo tutotas. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend to you a warm welcome and greetings this morning. Welcome to the official ceremony for the celebration of the 60th independence anniversary of the independent state of Samoa. We also would like to welcome everyone who is tuning in from around the country and all over the world through our media platforms this morning. Talofa lava. E ia te ule abatele o te whaleo inai le whasiridanga lo ia mai lana fionga I le au malu o le malo. E alo ia ai le nei sauninga o le tutu o tasi. E tusa ma le whasinomanga o le whawai o le malo tutu o tasi o Samoa. Ma o te whaitawina I le ngangana Samoa ma le ngangana Peritania. I le suafa pa I o Yesu Kiriso, le ona le malosi umalava, le alofa e whawawau, ona o le pule au I le laulangi, e iai le atua na o ia, e a fio I mea umalava, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata o Samoa, I to tonu o ona tua oi whasinomia, ma iana tu la fono, o se tofi e pa ia tu whasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le te tau na vea Samoa, ma malo tuto tasi, e whawaina I lunga o le talitununga ma waa whakewisiano, ma tu maanganu o Samoa, ma ua tu mau I le whawai, o le malo tuto tasi o Samoa o le atunu o kewisiano, e whawai le tu o le tama, le alo ma le ngang pa ia. Ona o le fono whawai, e vea musui o tangata o Samoa, na talia ina ma whaamaunia, le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa, I le aso luas furuwaru o ke topa, a feiva se lau ono se fulu.
Ona o le whaavae, na tali ina e tangata anu uma o Samoa, e se fesiri na whatuina ma whamaunia, e le palota lau tele, sa whai e la suive o me awhi wisa lau ono se fulu maratasi, e i lantou ua lua se fulu tasi, ma siri atu o lantou tausanga. Ona sa whaamuteina e le fono tele, a malo au whatasi, i le aso fitu i ula i awhi wisa lau ono se fulu tasi, le whengainga o le tausia o Samoa, i lalo le vainga a malo au whatasi, mai a mata whaamaluina le nei tūlanga mai le aso mua Januari a whaiva se lau ono se furulua. Ona sa mali lia tangata anu uma o Samoa e whatau wa ina whale tūla fono lo lanto whawai i le aso mua Januari a whaiva se lau ono se furulua ma ua tala whengai ai ona whamana tuina le nei tūlanga sili o na taua. O le melea, o au o tui maleli i whano vale e toa sulau vile lua, a o le malo, e tusa mai a inga o le vaenga lua sifuru tolu pui tasi, o le whavae o le malo tuto tasi o Samoa, ua o whaasiri sila lo i atu nei, le whamana tuina o le ono sifuru tausanga, talu o na tuto tasi le malo Samoa, i le so, aso lulu, mua yoni, lua afe, lua sifuru lua. Fai e lalo lana saininga ma le wha mau whailonga Samoa le nei aso. Sainia, tui maleli i whano vale toa sulau vile lua. Ao le malo. In the holy name of God, the Almighty and the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his commandments is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions. As it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution Convention representing the people of Samoa on the 28th day of October 1960 adopted and enacted the Constitution of the independent state of Samoa. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July 1961, the termination to be effective on the 1st of January 1962. Whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, I, Tui Maleli Whano Vale Toa Sulau Vilalua, head of state, in pursuance to Article 23 of the Constitution, proclaim that the 60th anniversary independence of the state of Samoa be celebrated this morning, Wednesday, 1st of June, 2022. Given under his name and the public seal of Samoa, signed Tui Maleli Whano Vale Toa Sulau Vilalua, ao le malo. Sa e whapongai, sa e taui whatasi mauli o mātou tua a, i le loto mau. Sa e foe mua, lea ua e topuli. Le tua o le whawai o le malo o tuto tasi o Samoa. Wa mafuai o na ala lao le tai au le nei. O le melea, o te tāpā man whaalolo le pai o le sauninga, ina i o tātou tūtula i lele oa, mo se minute, e vi i ai le tua. Ato ai mo tātou tua a uma, sa mua i saina le sua la wau filifili, a walo tātou tuto tasi. Please be upstanding for a minute of silence in honor of the Lord and in remembrance of our forefathers who paved the way to our independence.
Thank you indeed. Please be seated. Ea tia ulea watele, o te tapai man whaaloalo lau sunga li taitai o sauninga. O sunga i o sefa tapana ule leo, le taitai fono le ka le sia wha potonga ki wisiano Samo, mo le taitai o le tātou sauninga whaafitai. Lau sunga i whaafengai. Le tātou tāpua I le tua. Let us worship God. Le aso le nei na whaia e le rii. Le tātou oli oli ma fia fia iai. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Se tātou tālu. Awane ia te matou le li ie. Awane ia te matou. Ia tuina atu le vi inga I lo swafa. No lo alofa ma lo whamaoni. Ma e u lo alofa ma lo whamaoni le tuai. Ia Samoa. Whaftai o no Samoa o no mantou tofi. Iona mamalu o tū maanga nuu tu whaasolo ma iana mua. Se ia o mai o mantou tūpuranga. Wono se furu tausanga I le so. O le malo sa loto Samoa. O le upu moni le tuai. Na e tautai I le fōlaunga. E uilava o se fōlaunga sa le solo le lei ma malupea. Na fōlau foi I le soua ma le luta luta o le tai. Ai whawhitai whatonu fōlau. E manatua I le loto whawhitai. Tua a ua tō whawha mai tia sā. O e na asa ina le ngasua le taitai au. Tai nane, o ai lava na osi tāulanga ma whai se sao mo Samoa. Sirisili le anganga le whawhitai, le walofa tu noa nala ia Yesu Keviso. Le na whasao loto Samoa malelalo langi atoa. Ilona maliu malona toe tu. Tu mau pea, I lau fio le tua, le tupu o malo uma, le whamanu ma le vi inga. Nei e whababau lava. Amene. Le tātu bibi I le tua, I lona vi inga, taitai ai I tātou, e le mtanga wenga o whamasinong.
whaitawina o le tusipaia. Tusi whiriwhiria ma le whengainga fōu. Tusi e lua Paulo ia Timoteo, lona mata upu mua. O te whaitawina ma le whaiupu e lima o le fitu. Sifuru ma le tolu ma le sifuru ma le wha. Our Bible reading this morning is taken from the second letter of Paul to Timothy, chapter 1. Reading from verse 5 to 7, 13 and 14. Wa fionga pa ia le tua. Wa umana tua le tua wha maoni wa ia te oe. Sa mua ia ia loio le tina o lo tina. A toa ma e unike lo tina. O lau ta ofi o lo ia te oe foi. O le mele au te wha manatu atuai ia te oe. Ia toe wha mumule me alofa mai le tua. O lo ia te oe lea, i le whae e atu o ulima. A wawa le fua ina mai e le tua ia te tātou, le nganga e matau wai. Ao le nganga e wha malosi ai, malofa ai. Ma pū le ai o tātou loto. O matua o upu e ola ai. Na e wha longo mai ai i a tau. Ia e tāu fia i le whatuatua, ma le alofa, ia ke viso Jesu. O le mele lei wa tui na atu i a te oe. Ia e tausia le fisosoani o le anganga pa ia. O lo nofo i tutonu ia i tātou. Pamanuia mai le tua. Le whaitawina o le tuspa ia ma tātou whalongolongo ai le nei tai au. Tu maulava ia te ia le vi inga. Nei e whaava baulava. O le launga le swafa mamalu o le tua le tamale alo le anganga saa. Amene. Filifilia e whai mamatua. Le whaiupo e sifuru wha. O le mele leiwa tu ina atu i a te oe. Ie e tausia le fesoaso ani mai o le anganga pa ia. O lo nofo i tutonu ia i tātou. Guard the truth that has been entrusted to you by the Holy Spirit who dwells within us. Pe a whamanino le leile matua, e tusama le whapere tānia, o na whapere lea. Ia e leo ma pui pui, guard, i lau pule whaitalia, entrusted, i melelei ua uma na tui na atu i a te oe, i le fesoaso ani mai o le anganga pa ia, o lo i tutonu i a te i tātou. Fia whata au i na lava, le au tuo le nei tuto tasi, le atoanga o le ono se furu tausanga. Folau ma le wha tua. Sail with faith. Samoae. O le ale baa. Na e folau ma iai. Se ia au lia le ono se furu tausanga i leso. Ua mautulo whawae. O le tua. Le whawae. Na whatua i lunga lau malo tuto tasi. Malo malo sa loto. O le malo sa folau mai e au tua a. Ma tau sa ili le loto whatua tua i le tua. Whatua tua o le tua lau malosi. O lau papa. O lau olo mawalunga. O lau whaola. O lau tarita. Ma le nifo o lau ola tanga. O lo latu whamoe moe. Le atua lea. E whawai lo malo. Le atua e tuai lo malo. Le atua e pu lea. Ma wha foe lo malo. Le atua e te wholawai. Le atua e te manu malo ai. Walango mau mai tia sa. O tātu tua. Aua uma nā lei lo tā sa. Samoa. Wholau i le waa o le whātua tua. Wa ono se furu nei tau sanga le wholaunga. O lau malo tuto tasi. O lau iu peli taimane. Ia vi ia le tua. Uputi mai a Paulo ilo nā tali i whale anganga. Timoteo.
Wa o mana tua le fatu tua fa maoni. Samua ia ia loi le tina o lo tina. A toma e unike lo tina. O lo uta ofifo. O lo ia te oe. Na e fa longo mai fo ia te au. I upu e ola ai. Ia e ta ofi mau le fatu tua. Ma le alofa ia ke viso Yesu. Follow the pattern of the sound words which you have heard from me in the faith and love which are in Jesus Christ. Ia to e whaamumule me alofa le tua, o loo ia te oe. Rekindle the gift of God that is within you. Whatua tua i le tua. Na ia foa i mai le anganga ia te oe, e wha maa losi ai, maa lofa ai, ma pule ai lo loto. Ai le o le anganga e mata wai. God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power and love and self-control. Ia e leo leo, pui ma tausi me le lei wa tu inatu, i lalo lau pule ma lau faitalia, ma whalango lango i le fesoa soania le anganga pa ia. O lo i tutonu ia te tātou. O le tima inga fo i lea mo i tātou. O e mana tua. Le whatua tua wha maoni sa i outua a. O e na asa ina whita. Ma masao lātou toto. Mo le malo sauloto. Na e wha longo ma whao ngā upo le whatua tua. Na awa o inai o e tua a walango mau mai tia sa. A whaina e mana tua ma whaalongo. Ma whao ngā nā upu. Ma fo lawai le whatua tua wha maoni le tua o le upu moni. Ua o ngā i a te oe. Le mā lo tu totasi. Ai a whai e le ai. Tā rofa. Ua mau le tauti ngā o tua a. Wa lea o ngā le tuto tasi o Samoa ia te oe. Mana tua. O le tātou Saulo tonga. E le se Saulo tonga na sa ili tau wāu tango le ai. O le Saulo tonga na sa ili. Au fo lau i le fatua tua wha maoni le tua. E se ta mama sona atali in tau fetuli manela au malosi tu lou. Whao le oti stasi tau le lea. Langona whanono. E whape whio na whaatanga e se tamaso na tari. Whasioti se isi tangata. Lea se langona whaatama. E waai atu i so na tari wa ia whana ina tu lou se isi tangata. O le iunga o le tamama le atari lea. Whawhale pui leo langa atoa. Se wainga matautia le nama le whanonoa. Ua iai le larolangi ne yaso. Wa le mawhai e le tō tele. Ona fo lau whatasi maisi. E maisa i le waa o le whatua tua i le tua. A ua fo lau i le waa o le malaia. Ioe. Wa le mawhai o na pui. Leo matausi le matango fie. O le ola sauloto. Aisea. Wa se le mea ua whatua tua iai. Wa whatua tua i le oa ma le malosi oisi. Wa whatua tua i le poto whale tangata. Wa whatua tua i le pawa ma mamalu whale langi. Te nane o vi inga mai isi tangata. O le whanua noanga fo i lea ua ba aia ia Samoa. Wa vea le sauloto mai pule a isi malo. Wa so ona sauloto ai. E whatua tua i isi mea. Wa le iai. Ona pui. Ma leo le whatua tua i le tua. Samoa e. Aua e te wholau ma le wha moe lou lava maros. Ma lou lava poto. Aua. Ai whalango lango i le mana o le anga pa ia. Ai mai le poto o Solomona. Ia e whatua tua i le tua. Ai aua e te whalango lango i lou lava hata mai. O le tangata e whatua tua i lona lava loto. Ai mai Solomona. O le vale. E mai le perfeta o Jeremia.
ia mālaia le tangata, e whātua i tangata. Ma ua whai le tangata ma ona lima, a ua li liu ese i le li, le atunu upele. Tātou te le to e tau sa i lia se malo sa loto, le ai. A lea ua tātou sa loto. A toa i le so, le ono se fulu tau sanga, o lau tū to tasi. Wa umma foi ona whasa o loto, ma tū sa o loto i tātou e ke viso, e ala i lona maliu, ma lona to e tū. E leo se sa o lotonga tātou te sa o loto ai, e whai ai o tātou lava loto, le ai. A o le sa o lotonga, tātou te wholau ai, i le whātua tua whamaoni, e whai le finangalo o le tua. Ua whaavai ai, lo tā malo, pei ona whai mai o ane. A tū sa o loto o tau e le atali o le tangata, o na outou sa o loto whamaoni ai lea Samoae. Olo tātou tiute, e le o le toe sa i lia o se malo sa o loto, le ai. A o le pui pui ma leo leo lo tā sa o lotonga, e ala i lo tā wholau, i le waa o le whatua tua. God, the truth that has been entrusted to you by the Holy Spirit who dwells within us. O le waa o le whatua tua, e le ngoto, o le a lava le malosi o mtangi vale o le olanga, e mawhai o na tau malua, a e le mawhai lava, o na ngoto oifo, e ope o pea pea, a fesiri aisa, o le waa, o lo tau tai e le mana malosi o le tua, fai mai Paulo, o te talitonu i le tua. A fai e le tu mau au tau i le waa, e le mawhai o na wha o la ina o tau. O le fesili, wha pe fea o na iloa, ua tā lau i le whatua tua i le tua, wha pe fea o na iloa. Ina ua tātou whaia, pe ona whai mai le perfeta o Mika, sole, ia whai le ame o tonu, ia nau i le alofa, ma ia whewai, ma lou lava atua, ma le loto wha mau lalo. Faith is the attitude whereby a man abandons all reliance in his own efforts to maintain salvation. It is the attitude of complete trust in Christ, of reliance on him alone for all that salvation means. Faith has always been a characteristic of the people of God. In the Bible, one by one, faithful people illustrate the theme. Without faith, it is impossible to please God. They walked by faith, not by sight. Samoai, folau, male fatua tua. Amene. Se o tātou talo. Le tua mi o tōnue. E tō ele atu lo atu nuu, matau tino atu, o i mātou lava o tangata ngasala. Ua whaila ua fio, ma o mātou whawai. O le whawai papa, na whata oto e o mātou tua. Ina mātou wholau ai ma le whatua tua, peitai. O le whape nāo na mātou whai. Whapale pale maia le tuae, ma whama ngalo mai. E ala i lo walo whatu noa. Ta tala ia whai tu toa o le langi. Whamanuia mai i a Samoa. Whamanuia i le nei Potopotonga. Whamanuia i o mātou taitai whale malo. Whamanuia mta ngā ruenga ese. Whalapo Potonga uma ma kampani. Mta ngā ruenga tū maoti. Whamanuia inu uma ma pulenga wha i tū malo. Whamanuia tangata nu uma o Samoa. I Samoa nei mātu nu e mamao. Heavenly Father, may your spirit of blessings descend and grant wisdom and knowledge that flows from your heavenly realm to all our foreign friends
and diplomatic corps here in Samoa. May your blessings be upon them all. Let this celebration of Samoa's 60th independence bring peace and harmony, joy and prosperity, and to enjoy a life-flourishing economy. And it is done also in your heavenly kingdom. May the peace, love, and fellowship of God the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon Samoa and all of God's children in the world, now and forevermore. Amen. Whawhitai e lau sunga i tai o le sauninga. Mo upu mamana ma le no whali i au wā le wha moe o le tunu. Ia vihi ia le atua. O te tapa ma le wha aloalo. Lau whionga i le au mamalo o le malo. Lau whionga tui ma le li whano wa le atua sua lau vi le lua. Mo lau male lenga. I have the honor to invite the head of state, Lana Fionga, i le au mamalo o le malo, for his address. Lau sunga i le taitai o le sauninga, lau fionga i le taitai fono o le ekalesia whaapotonga ki Luciano Samoa. Lau sunga le toina whaatonu, Josefa Uilelea. Lau fionga le sui o le fono o sui tofia. Lau fionga le tamaitai palemia ma le kapeneta ma minista langolango. Lau fionga i le whaamasinusili ma le masenga o le whaamasinonga. Lau fionga i le whafonga fitalai ma sui mamalu o le palemene. Members of the Diplomatic Corps, whaurulunga o matanga ruenga, whaalapo putonga le malo, pisinisi ma le vaenga tuma oti. Le paia o le aufenga luenga tutofi le atua i tō vine ese i Samoa. Le paia o Samoa o mai moa ma whaafonga tapo i mai. O le paia le valea a waa a inga matama, o tama ma a inga, tu mua mapule i tu au ma la taua a inga i le tai ma le waa o fonti. Whapea foi o na whapaiatu i le paia maolunga o le whainga māloa tutuila pa manua. I le fio o le kōwansili, ai meise le tāwhatolu o le whainga mālo. O le paia lea o asua ma le vai whanua, o fō mai tūlangi, sa ole ma le launiu sa e lua, a whiwhio whātui, ma tō, ma upu i le manua tele. O lea ua tau mai no umau le wholaunga a Samoa, ai se i le whatu le ngā le suinga na i le vasa, ma le wala na taui me sina ma whatu funganga, lea ua fusi ma au a whamau, au awa tō pule le atua, tātou te ulia le ono sifuru tau sanga, o le tātou mālo tū tō tasi. Whaafitai le upu wholofola i le nei tai ao, i lau sunga i le taitai o le sauninga. Se sufi ma ai lao le alofa ma le wha maoni o le atua i a Samoa, maona tangata. A o tātou tepa i atu wasa sa wholau mai ai le atu nuu i le nei ono sa furu tau sanga. Tātou te maofa i le whaulai o le nei wha maoni. Sa a pele ai lo tātou tofi o le sio manga
o puna o le fofoanga, le tamau a inga whaasoa, ma le sosia o tomai, tā leni maanga waa, o loo mawhai ei pēa e Samoa, o na whaafoe o na upu whai, ma lona a tīnai. O le tai au nei, e lautua i la tātou whaafitai. Whaafitai a wā o taulau o le tuitui le langi, ma le nono ngā manu o le paia o le atunuu, ina i o tātou wholau i langi mātafi. Whaafitai o wā e ui ina o tātou lutia i le tō whaalia lia o matangi le moe, ai sa malu tapu ao ina le atunuu i a ao o le mātai sau. Whaafitai i le loto mau ma le vitai o nai o tātou tua a na mua i malai. I le tātou mau mo le tūto tasi, i whai tauranga mō Samoa. Whaafitai le au a whamau, le tō whātatala ma le moe na sa ili, anai o tātou taitai e tautua mō Samoa. O le aso, lea ua foe lava pesi, mfotu lupe le saa o Samoa. Le paia o taitai o ekalesia, teinane le au whai ngā luenga tutofi e le atua i le atunuu atoa. Whaafetai le whai tatalo i le ao ma le pō. O nono ai te sua, ai lo loma le tai o tu mua, i le wholaunga Samoa ma lana whai ngā malo. O le ale langi soifua o le nei mau. A lea ua tātou tepa i manu, ma se e la o le file mu. Whaafetai tele le moli tālo sanga. Laua fionga i le tamaitai palemia, ma minista uma o le kapeneta, o te whamalo atu i le taita inga o le tātou malo. Watulanga ese le whamanatuina o le tātou wono se furu tau sanga. I le tula i mai o le fionga i le uluai palemia tamaitai, e whaafoe le tātou malo. Whaamalo le tautua malo, whaafitai le whaitauranga mō Samoa. Ngā luenga lo whitai tunga ai, ia fofola e le atua lo nanga le lei, mō lo o tau soifua au auna. Laua fionga i le whongwhitalai whaapesu i malu uma o le palemene, whaamaloa mō lo o tau whaiva malo, a wale li poina o pufai o le tātou malo. A wai e aso e taunga le muai, mai tu aso e o tutu ai le tai. O le whaaolo lo maau, ia maulo o tauto vai, a wā Samoa malana tapu a inga. Na o fionga i le whaamasino sili, ma le masenga o li ima tamaitai whaamasino, whaafitai tele lo o tō pale whea ngai ma le tula whono, e tua i ai le atunu. Ia sanga wha au pengaina la o tō utu mai le langi. E pūlenga mamalu ali ma whai pūle, pa le tua matausi, sa awao ma aunga whaapai, whaapea le maalosi onu. O lo o tō whaiva alo filima, ia whaatamau ai ngaina a whio anga malala whanga i le uta ma le tai, e mana tua pia lawa. Ia sanga wha utu le salefu singano i le tō whama i le atua, e whaafoe ai no o tō whaiva. Ua whaiva ese le nei tau sanga i le whaatinoina, o le whaamanatuina o le tātou ono sa fulu tau sanga, wa o a fia ato ai le atunu. O le tūlanga mautinoa, lo whaatino foi e tu malo, a fio anga malala whanga, sauninga mo le whaamatuina
o le tātou ono sefulu tausanga i le tae o nei. Le atunu ue, e mana tua pēa a fia i se ona vau. O walo o tau sao ta ua i le atina e o se o tātou watunu. Ato ai ma le soaina whaatasi ma malu o le malo o le puipuinga ma le saunga le mo tangata uma. E mana tua foi le pa ia o Samoa o lo e papa ao i so se atunu o le lololangi. I le ngalo lo tau sao ta ua i o tātou a inga i Samoa nei. Ai meise le atina e o si o tātou malo. E langona lava le loto whaafitai i a tātou paanga mai whafo, i lo lātou langlongo sua whaiwhaipea, i le atina e ina o le tamao a inga o Samoa. Whaafitai lo lātou wamana i a pea o Samoa, o se tasi o a lātou paanga. Samoa e, lo malotu to tasi ua tu matila, mani wali le Pasifika ma le Lalolangi. Peitai, o se whamanatu tau tele, le au o le tātou wono sa furu tausanga, tātou te folau ma le whātua tua. O le tātou whātua tuanga whakerisiano, o le atua lo whaamai ai Samoa. O ia o le tātou malu ma le olo maolunga, i tu aso mua ma vai tau tu ngā. O le tatalo, i a tātou o pongi whaatasi, ma tu talo sanga la tātou wholaunga, i le anga i atu i le lumanai. A wale manuia au i luma, o si o tātou atunu. I tātou wholau ma le whātua tua i le atua. Ia manuia le whaamana tuina o le ono sefulu tausanga o lou mālo tu te otasi Samoa. Soifua. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as we come together to celebrate 60 years of our independence, we ponder on God's mercy, guidance, and protection over Samoa. We reflect with thanksgiving and praise, for He has steered our course safely through the fury of storms and life's challenges. Today is certainly a day to celebrate success of our democracy. We remember the sacrifices and far-sighted vision of our forefathers to strive for independence. However, on this occasion, we should also, with introspection, consider what remains to be done. We know we would achieve independence in a true sense only when we are able to banish hardship and ensure all citizens fully enjoy the fruits of national development while having full opportunities to contribute to it. This would be possible only when we learn from our failures and build on our successes. Today is significant as the whole country is taking part in this day of Thanksgiving. From the government to districts and villages, to various sectors of the community and economy, our development partners, Samoan diaspora, our athletes, the spiritual role of our clergies and prayer warriors, and in particular our children, a source of our strength, are acknowledged with sincere gratitude. I thank all churches and prayer groups in Samoa,
Thank you for continuing to dutifully uplift our country, leaders and our people in prayers and supplications before the Lord. I firmly believe that your commitment to seek the Lord's direction for Samoa is central to why our country remains peaceful and harmonious. I thank the Honourable Prime Minister and Cabinet for their leadership of the government. Our independence celebration is unique and historical, with the Honourable Prime Minister Afionga Fiame Naomi Mataafa being the first female Prime Minister for Samoa in 60 years. May you lead Samoa with wisdom into the future. Let me acknowledge the Honourable Speaker of the House and members of Parliament. It is my prayer that the Lamb of God remains the rock and flagship of your calling as you seek to pursue the best for Samoa. I thank His Honour the Chief Justice and the Justices of the courts for continuing to uphold the integrity of the judiciary. I acknowledge the contribution of our communities at all levels of village governance. Your joint efforts to help government to accomplish economic resilience and sustainability, health and good hygiene standards, and to uphold peace and harmony in your respective districts and villages play a prominent role in successful implementation of our development aspirations and plans. We are thankful for the continuing assistance and support of all our development partners. Your contributions to Samoa in a spirit of genuine partnerships has helped us respond to multiple challenges due to climate change and the COVID-19 pandemic. To our Samoan diaspora, I thank you for supporting your families at home. Your talents and shared diverse experiences continue to benefit our country in many ways. Come, let us build a nation in which our women are able to realize their full potential, from shaping the future of their families to shaping the future of the nation. It is our collective responsibility to empower them economically, socially, educationally, and also politically. We must develop our society by keeping national interests utmost in our minds. If our economy is not strong, and if we are not self-reliant in important matters of national security, then we cannot successfully face external challenges. You are aware that these days the global economy is passing through a difficult phase. The pace of economic growth has come down in all countries of the world. Samoa has also been affected by these adverse external conditions. While we cannot do much about the conditions that prevail outside our country, we must make every effort to resolve any problems inside our country so that our economic growth and the creation of employment opportunities in the country are again positioned and poised for a sustainable and resilient recovery post-pandemic. The theme for our 60 years of independence, "To Sail with Faith," is a revelation and guidance to our journey into the future. The Bible declares
that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. It also ascertains that we should walk by faith and not by sight. May we continue to have fervent faith in the Lord, for he has promised that he will never leave nor forsake us. Let us sail with faith in God. May God bless the celebration of our 60 years of independence. Soifua. Whafta iatu, i lau whionga i lea mo malo al malo, mo lau malalenga. O le sisi na e o le tanga mai o le malo tutu o tasi o Samoa, e pine ai lau sa o le tonga. Ma le pulenga watu ina mai e le tua, e whaafoe ai lau malo tutu o tasi. O tutu sa fola, e le whamana tuina o le tātou wono sifuru tau sanga, ma le pale mai o le rua i tamai tai palamia. E whafoe le malo tutu tasi o Samoa. O se matati ai longa i le tātou talafa salopito. O le melea, o te tāpai ma le whaalolo lau whionga i le tamai tai palamia, lau whionga fia me na o mi matafa. Mo le whaatinoina, o le sisina e o le tanga vai, o le malo tutu tasi o Samoa. The hoisting of our national flag will be performed by the Honourable Prime Minister, Whionga Fiame Naomi Matafa, our first female Prime Minister in 60 years. As she proceeds to the hoisting of the flag, I wish to caution our guests and everyone gathered here this morning that there will be 21 gun salutes to be fired as the police brass band lead us in the singing of our national anthem in honor of our 60th anniversary. Please be warned. E tāpsangatu ina ia tutula il pai o le walaulia mo le sisina e o tanga vai o le malotu to tasi o Samoa ma e tāpsangatu foi ina ia o tātou pe pese fatasi e le vi o le tanga vai o lo tātou saulatonga. Mai se pati tele, pa ia le tuno o leo e au lia lo wonos fulu tu sanga.
Thank you, Honourable Prime Minister. Please be seated. Le paia o le au valaulia i le whaafonga ma le mai mo mai le paia o le tunu i so se tafa o le tunu. O le tai au nei o le a whaatino ai, le malo o le malo i lana tula i whaaloalo, i le savali whaaloalo e pe o na mansini ai. Ia o na so mai ele ma le whaafia fianga mantanga o fie ua tāpenaina e le whaili i le malo a wā le nei aso ma le tātou whaamoemoe. Ladies and gentlemen, the parade to mark the 60 years of Samoa's independence will be performed by the Police Honor Guard, to be followed by the Police Brass Band show. Please sit back and relax. Enjoy it. Le pau le malu le e papa au le tunga le malu le malo tu se susamo la uma siofu e foi le pa ia malu la vala lia o le sisilo na mal tanga ia tu ile tu lai fa lo ali matemata i malu le malo o la fa ia nei tu lai fa lo e onu sfulu Fasfulu lima li, aisfulu lima tamaitai. O le tausanga ese foi nei, i le tūlai whālalo. Le whionga le komsina langolango, pari e fo me o lele, o lo taita ia. Usilo se silo malau mai mo, na ua nga i atu, maanga mai le tui, i maha tuwol malai. Teita ia, e o lātou sase tolu, ia whionga i sui komsina. Le o ngā tonu, la whionga i le komsina o lo taua bēn tā ngā luenga taminei, whionga i a pari, Mona Lisa, ket tiai. Le tu tamtau, le whionga tui komsina, aua pāo longo i Tino Filipo, le tu tau anga vale, o le pito i luma, o le whionga i ale i ataua Samuelu Avamsanga. For non-Samoan speaking distinguished guests, families and friends watching from around the globe and also in the country, an event that's become symbolic for our independence celebrations each year is the Honor Guard, or a march past by the men and women of our police services. Heading from the northern side of the ground is the Guard of Honor for this year, led by the Acting Commissioner, Pali'i Mona Lisa Tiaiketi. The Acting Commissioner is flanked by Deputy Commissioners, Awapau Longo Tino Filippo on the right, and Deputy Commissioner of Yongale Ataua Samuelu Avamsanga on the left. Te tūwhataisi o tātou au. Tēnā ua, pai mai lo lātou whālolo, pai e manu manu lau walau lia wa pe poi lau whionga, i le au manu le malo. Completing the leadership of the Guard of Honor, the Assistant Commissioner Pali Efo Molele
Superintendent Carl Laumua, and Inspector Maungapa Laupepe. Your Highness, Guard of Honor this year comprises of 60 officers accompanied by the Royal Police Band of 34 officers, followed by commission officers. Malu lau valaulia, apele mota, yo apionga na I komsina, commission officers, ali ima tumaitai. Malo paftai. May our 60th independence be another year full of milestones for all our Samoan women. Paftai, malo paftai, dangaluenga, puli matumaitai malun malo. Te toi tu fatasi to au, te mai sepat patsele. Mulai fa lolo, e metu spari fa lolo. Ali malun malo. Sirfia foi le malul mota o so mai ai tua ma ta penanga o fafifianga sunga lava le malul malo la nga i mai ai pito lumon malai sila silau mai mo tato wo foi pese se usu mai tato pese me ai mali pule ma wai ele le Autuma Onane Amene. Te tari maliele, maluta iau, malu mauta, iyo lau valaulia, ia o a ngai mai, ia mtanga luenga leo, Royal Police Press Band, ia mo latu fafifianga, mo le nei taiau. Just
savali ile ale amana tuwa taina tau salai matai malingi fiova aya ala suiti sa o savali ile ale amana tuwa taina tau salai matai malingi fiova aya ala suiti I'm only more for two on the langi. Dia ever na sa Hawaii. Inay mautala ua pisa. Oh, I know what's aliba. Oh, I am mama. Ila la la la, ila na sa. Filagi, masacha, fa asaranga. E mai se participați, mă face pianga mată cu pie. O să te mă vorne, voi aici, să te palau, să fac ibi, să te mă mă rău. Tu la mată cu pie, tu la mă vorne. No, eu mai ce faci patile. Dai. Dai, ca pena.
mo le silfia le malo le mota na bala lia pe na wa patulanga mai le numera ono spulu o le ono spulu tausanga o le malo tu tasi na la o ye le numera ono spulu pe ona pa ingoa mai lungan malai te ko mai se patpatele na bala lia pa pia pianga mate mo pia man ta pinanga mai aya li mat mai tai ili malo malo va tai se tu va ta si to ao ya po poringa mai ua pa mai ai ma le fa pianga mate mo pia al tanga luenga pa ili ali malo fa tai lo yai po ia la to pese o ta pena ina pese ngal fa no file mu ai malo mauta ya o alo ile malu tayao mali tau maftanga
tu vatesi tu au espatipati mole. Alo whaftai, ai whongwhonga whaftai whawhiwhia, e mai spatipati tele, kai lava ta pena. Ia maulu lato, pes mulmuli nei, tau rungai poi, ia lato whawhiwhia ngari nei tai au. Mai am, usi lau sitsila malau mai moa.
Ya le pai o le valaulia o le na ua fai umai ia le fa'afiafia nga mātango fie ia o le malu o le malo e li te mai tai fa'aftai tele mo lona tu sao aftai atu aftai atu i le senga o komisina langolango i sui komisina ia e whapea fo i le no fua tofi o le mtanga aluenga whaftai mo lo tu sao o mātanga o fia maulunga i tātou whamoe moe. O te tāpā ma le whaaloalo lau whionga i le te maitai pālemia o le teitai whono o le komiti o tāpenanga o le tutu o tasi i le whamana tuina o le ono sifuru tu sanga mō lana sao noanga whaftai. I invite the Honourable Prime Minister for her closing remarks. Testing. Thank you. O lea ua whaifo, le tua mafa whiri malai i tia sewa o li. Ai mapu i whisanga o tau lelei le sauninga o le nei tai au. O lea foi ua mai eo na taoto ma pai pai ulu whanua pa ia. O sā ma whai ngā whale atunuu. Pa ia wha e kale sia ma pa ia wha le malo. Ile malelenga ala na fionga ile ama malu o le malo ile i tū la ua mawai. O te taofi o le ua tō le matu pala pala o le tapua inga mau o le tunuu. Ai maise o le tātou pati patia o le ono sifuru tausanga o le tātou malo tūto tasi. I lau tūlanga o le teitei fono o le komiti o tāpenanga o le ono sifuru tausanga o le tūto tasi. E mamoli atu le whaafitai, i le paia o le wala au lia, i lo o tau wafio, matala au mai. E ui ina whaiva ese le nei sauninga, mo le whaamana tuina o le tātou tutua tasi. A e le vaea le whala oto, pe tō e sea se iota, o la tātou whata ua, ma lo tātou tutua tasi i tausanga uma. Lau sunga le taitai o le sauninga. E mamoli atu le whaafitai mo le tātou sauninga le nei tai au. Whaafitai mo le upu le atua ua tō matau inai le nei wha moe moe. Ia sanga whaatumu e le atua lau utu, a wā le ngā duenga. Whaafitai atu i le tāpenanga o le nei wha moe moe. E i tū tino uma o le malo sa tū whaatasia, ma tāpena ina le sauninga. O loo tū maupea le tālenia, o ali i matamaitai, o le malu o le malo e pei ona tātou mōli mauina le nei tai au. E ofofo i le loto, i le mawhai ona whaatino ngā luenga mō le pui ngō le saunga le mu o le tunuu. Masanga whai ila le tāleni o le siva ma le pese, ma le musika. Ia e le leifo, e whaa lalo ai le toto mawalunga, ma le tino puta. O le tātou por kalame, mo le samina o le tātou ono sifuru tausanga, e atoa i le tausanga atoa. Ma o le amaua le avanoa, e sila ai le paia o le tunuu i whaafiafianga o siva ma pese, ta alonga maisi por kalame tō ngia, o le awhaata oto mo le tausanga atoa. O le wha moe moe mawalunga, ia maua le soifua lau le lei, ma ia tātou folau pea, ma le whatu atua, au tātou folau atu i le lumanai. O whaiva tāpua ia, e a e malmanuia. Le ua si i le tai le sā o le atunu, e folau atu mō le isi ono sifuru tausanga.
Tātou whalau mal whātua tua I le atua, o wā o nā o ia, e ngonga ai le sou, ma whi tā o le tātou malanga. Ia manuia por kalame uma, o loo whaatino e tū mālo a whio anga malala whanga, I le nei aso mō le tātou tūto tasi. Ia whafua loa I le atua, le soifua o laua whionga le ama malu, male masiofu. Le sui o le fono o sui tofia, le tafa tolu o le tātou mālo. Sui o mālo mai fafo, le nofo ai kālesia. Ai mai se le pa ia o le atunuu o loo tāpua I mai. Ia manuia le whamanatuina o le ono sifuru tausanga o le tātou mālo tūto tasi. We have come to the end of the official flag-raising ceremony this morning. Although our celebration is a bit different this year due to COVID-19 restrictions, the significance and the prominence of this celebration has continued nevertheless. As the chairperson of the 60th Independence Preparation Committee, I wish to take this opportunity to extend our heartfelt gratitude to all invited guests and everyone who are here today, witnessing the raising of our national flag to mark this year-long celebration. To all sectors of government, thank you all for your support and efforts. I have noticed and appreciated the talents and gifts of our police band, dancing, singing, and at a time you are serving to protect our nation is indeed a rare combination. Our celebration of 60 years of independence is for the whole year. This will give our country the opportunity to witness our usual programs for independence as in past years, which includes entertainment, dances and singing, Fautasi Regatta, and other similar programs. We anticipate and pray that God will guide us as we sail with faith throughout this long year celebration. I wish all districts memorable and eventful celebrations today. I also wish good health to our head of state, the Council of Deputy, our government, and all the people of Samoa. Congratulations once again on the celebrations of our 60th years of independence. Soifua mai Emanuia. Paftai le saunoanga ma le tonoi le ufionga I teitai o le malo ia ua whaiuina alo I ai foi le tātou polo kalame I le nei tai ao ai le whaiuina o te tāpā ma le whaaloalo lau sunga le teitai o le sauninga lau sunga le toina lo sefa ui le lea se whaiu le nei sauninga e se te talo. Se tātou te talo. O mātou ia I le si ui. O lo mātou wha moe moe I le nei aso. I le wha I longa ina, le atoanga, le onos furu tausanga, le malosa o loto Samoa. I lau a fio le tua o Samoa, le vi inga e te tau ai. Ia ilunga o I mātou umanei, ia ilunga o Samoa ma le lalolangi atoa. Le manuia ma le file mua la ua fio le tua le tama. Le lofa siri ese o Yesu ke viso le li le whaola. Ma futa ina lava I mātou e lo wanganga sa, nei, e whaavavau lava. Amen.